Oui, allô, bonsoir. Je me défoule ce soir. J'ai la chance de le faire, donc j'en prends avantage. Je revise mes vieux textes, mes vieilles chansons, parmi lesquelles j'en ai sorti quelques-unes. Celle-ci s'intitule Makanga. C'est une chanson qui est un texte qui m'a été inspiré par un explorateur. Anglais de l'Angleterre. Et puis, je pense que son nom, si je me souviens bien, c'était John Perry. Je me souviens pas le nom de l'émission. Lui avait été visiter des tribus qui étaient non civilisées à ce moment-là. Actuellement, des tribus qui mangeaient encore le monde. Mais je crois que ça avait été arrangé avec les producers là, de l'émission. En tout cas, il n'a pas fini par se faire manger. Il a été très bien reçu. Mais on l'avait initié aux cultures et aux coutumes des tribus. Il avait été très malade. Je me souviens beaucoup de cette émission-là qui m'inspirait actuellement ce texte-là. Puis Makanga, c'est le nom qu'on lui avait, on l'avait baptisé comme ça, qui voulait dire étoile bleue. Et puis, moi j'ai fait ça, mais à ces moments-là, si je travaillais avec un collègue de Montréal, c'est lui qui est très très bon musicien, c'est lui qui avait fait la musique puis les arrangements. Moi j'avais donné mon air, l'air, la mélodie que j'avais, puis lui a choisi ses accords. Et puis, moi à ces moments-là, je jouais pas de la guitare. Mais même quand j'ai commencé à jouer de la guitare, je la trouvais très difficile pour jouer. Puis là, je me sais ce soir. Fait que ça donne ça. Je cherche le chemin et le chemin de ma ganga. Je prendrai le train pour m'y rendre. Aller voir plus loin qu'au-delà, parmi les milliards qui brillent dans le noir. Oh, Makanga, Makanga, mon étoile bleue, m'a dit m'aller m'ailleurs, car je suis vieux. Oh, Makanga, Makanga, mon étoile bleue. Cherche quelque part ma place sur la terre, un coin de l'univers qui est loin de la guerre. Je suis pas chercheur d'or, mais je rêve quand je dors aux anges de paix qui m'emportent vers leur palais. Des guerres insensées, il faut arrêter.